Nĩ na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Aurelia Ngina nĩwe ũkũtwalyũlĩla kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa nĩ kana magavana atatũ ma Ũkamba nĩmatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, maimũweta ta wĩthĩĩtwe e kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aineena ũmbanonĩ wa kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio kũya Matuu Ũkamba wa Yatta, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwamũnenga Kalonzo ĩlungu ya mĩthenya 7 avingũe mũtaũ wa Yatta ũla waweta ta wavingie na kĩw'ũ kyaeka kũvikĩa ene nthĩ. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya mbeange. Kwa ĩvinda yĩngĩ, mangavana atatũ ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmaendeesya na ndambũka yoo isionĩ sya kaũntĩ ya Masakũ kwĩkũnĩa maleve, vala monekaa maitambũka sub-kaũntĩnĩ ya Yatta, na kũendeea na ũmũthĩmba mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Alfred Mutua, atongoi aa nĩmaendeea na ũmũumanga Stephen Kalonzo Musyoka, vala methĩwa mayasya kana ngũmbaũ ĩno ndyaete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o na kwĩthĩwa e ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa. Ve mũndũ tũmwendete mũno wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka ĩ, nĩ mũkũũ, nĩ ta nau, nĩwete kana ndikawete? Nitoboe nisitoboe? Yu Kalonzo tũmwendete, thĩna wake nĩ ũmwe, ndesĩ kwĩka maendeeo. Ndesĩ kwĩka kyaũ? Vaa ve mũndũ ũtonya ũmbonia lelũ Kalonzo Musyoka waakie? Ve mũndũ ũtonya ũmbonia sukulu Kalonzo Musyoka waakie Ũkamba? Ve mũndũ ũtonya ũmbonia kĩw'ũ Kalonzo Musyoka wenzie? Wacha niwaambie, amefanya kitu moja tu, alijenga jela hapa Yatta ya kufunga vijana wetu. Hiyo ndio kitu alifanya peke yake. Na wataka kuuliza, mnataka viongozi wa maendeleo ama viongozi tu wasio na maendeleo? Ngavana Mutua na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, nĩmaethĩwa maiweta kana Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe avingĩte kĩw'ũ kya ũtethya ene nthĩ ngalĩko sya mũsyĩ wake, na vala mamwenda Kalonzo aumĩlye ũthei wa kĩw'ũ kĩĩ na kũvikĩĩa kũtethya mwene nthĩ. Na vau kwake enza borehole itatũ, na enza silanga na mbesa sya silikalĩ, na silanga ĩsu vai mũtũi wake ũnyusaa kĩw'ũ. Ndovo isu vai mũtũi wake ũnyusaa kĩw'ũ, maendaa kilometers kũuta kĩw'ũ. Ndanenga mũndũ o na kamũveleki kanini ka mwaitũ na natũi me fence kwake. Syonthe avingĩĩe vau kwake. Hii maji mnaongea, na nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Ikiwa iko mmoja wetu, ũmwe witũ, mũnene, vandũ va kũthi kumya kĩw'ũ source na pambu nene, eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ, kĩetetwe Matuu, kĩetewe iveti sya Matuu, kĩetewe anake ma Matuu, ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mimi nampa kwa heshima kama gavana wa Machakos aliyepewa kiti na watu wa Machakos na kuapishwa. Nampa siku 7 afungue hiyo canal, ama nitatuma trakta zangu ziifungue maji ikuje Matuu. Sasa ni wakati wa mwananchi, sio wakati wa kibinafsi. Mutua aivũthĩĩsya ũteti wa Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta Kalonzo ethĩĩtwe aisukumĩĩsya kyama kya Wiper kũmaveta mangavana atatũ wĩanĩ, o ũndũ ũmwe ũla wĩthĩĩtwe wonzetye maendeeo ma isio sya Ũkamba. Mimi nilipelekewa impeachment motion hapa Machakos, ilikuwa sponsored ni Kalonzo Musyoka. Kibwana alipelekewa impeachment motion Makueni, ikiwa sponsored ni Kalonzo Musyoka. Charity Ngilu alipelekewa impeachment motion na Kalonzo Musyoka na watu wa Wiper. Yeye kazi yake ni kutukata miguu kwa sababu anaogopa tukifanya maendeleo. Si tunataka kusema wakati wake umepita, sasa ni wakati wa watu wa maendeleo na wakati wa vijana wa kupeleka watu mbele na amani. Kana nĩnanena naĩ? Nthĩnĩ wa ũteti kana siasa sya vaa Kenya, nake ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Kivutha Kibwana nĩwethĩwa aileana na ũteti wa mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, vala waweta kana we na anyanyae make nĩmaendee na ũweta ĩsyĩtwa yĩte ĩseo kwĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, maiweta kana we nĩ mũlati wa silikalĩ. 2002, wakati Ruto na Uhuru walisaidiwa na Moi, Ruto hakusema kwamba Uhuru ni project. Hata 2013 waliposaidiwa na Kibaki, Ruto hakusema kwamba Kibaki, hakusema kwamba Uhuru na yeye ni project. Kwa hivyo, unajua, mtu akizungumza awe anazungumza ukweli. Ndikwasya twĩ ĩmwe? Twĩ ĩmwe kana tũtĩ ĩmwe? Na ĩsĩ nĩneena o kavola we nũndũ na tũtĩsovika. Ti sawa? Twĩ thiu. Sasa sisi watu wa area hii wa Kamba, miaka 10 tumekuwa na Raila tukimsaidia. 2013 na 2017. Tumefanya ile uwekezaji, political investment. Sasa sisi tutakuwa wajinga tuseme wakati tunaona ushindi umekaribia, tutatoka tuende zetu? Tutakubali? Nĩmũkwĩtĩkĩla? Mangavana nĩmaendeea na ũthuthya Akamba kũkwata mbau ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, maiweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa silikalĩnĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene, na vakatonyeka ethĩwa mo makakwata mbau kyama kĩĩ kana ngwatanĩo ya Azimio. Na tunaingia Azimio kwa sababu mimi nataka kuingia Azimio tufanye maendeleo. Na tukiwa Azimio tunajua ya kwamba miradi itakuja. Na miradi itakuja iendelee kwa sababu mimi Mutua najua pesa itakuja, itaendelea. Na hiyo ndio Raila anataka. Tunasema kwamba wakati Raila ataingia kwa kiti kuwa president, area yetu atasaidia namna hii. Na hiyo ndio ilikuwa ya maana hata zaidi ya kupewa viti. Kwa hivyo, huyu ni mtu tumekuwa na safari na yeye, na sasa tunamaliza safari. Ndio vitu vile alituahidi, tulizungumza na yeye tupate. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustaafu mwezi wa 8, tarehe 9. Na yeye amesema, yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10, anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.